Amah vialte cu ding seipa nih cun tu kan chimmi dawtnak le nunnak an fiang lo. An fian lo caan mah nu pawl an nung i a cheukhat cu an fian lo ruangah si lo an hngalh ko nain an cohlang duh lo. An cohlan duh lo caah Bawipa nih mah le tu thimnak kan neihmi vialte right a ngan bikmi nung ah kan pekmi si caah zeitik hmanh ah Pathian nih nangmah ca duh an thim piak le nangmah te nai thim hau. Pathian nih thil dang vialte minung ca khua khan kan bawmh duh thimnak zeitik hmanh Bawipa nih tuah bal lo. Nangmah duh nai thimmi bia na khiahmi cung lawngah Bawipa nih thluachuah si pek, chiahser si pek pahnih kal lakah na kal peng dingmi kha si. Cu ruangah cun nunnak hi nang na caah tah zeidah si, kei ka caah zeidah si? Nunnak hi Khrih a si a ti mithiang Paul nih. Zeitluk in ah a nunnak hi chawva tangka le thilri ah kawl loin Jesuh Khrih ah kawlmi aa miat ti si ahcun Khrih a nun lio ah a nunnak ah Khrih a ngeimi hna cu ti nunnak hi ka ca cu Khrih si thih hi a miat ti. Hallelujah. Nunnak taksa kan nun lio ah Khrih a ngeimi hna caah miatnak cu na taksa le na thlarau ai ṭhen tikah miat tuk. Naite kan unau pa Sarah pa thi sak lo me a nun lio Khrih a ngeimi rak si ahcun a thi kha caah a miat deuh. Zei ruangah thi a miatnak cu kanmah man tu in nunnak a rak ngeimi kan pipu chan i ummi vialte kan nu kan pa tiang zong khan nunnak kan i tong ṭhan dih lai caah a miat tuk. Asinain nun lio ah Khrih a ngei lomi hna caah cun thihnak kha a fak tuk. Nan ṭah ding le nan lungre theih ding si zeicahtiah nan na hmu kho ti lai lo cudah hell le van a pe nan na ṭhen dih lai cu. Cu ruangah cun nunnak hi tuchun ah na fiang taktak maw? Na nunnak hi khoi ka dah um ti na hngal maw? Malaysia ah zei ruang dah na rat? A ruang cu Kawlram ah ka him deuh lai, Kawlram na ka him deuh lai ti ruang kan rak zam ko na lo mei mino na. Suk lo mei min tang tampi kan mah dong va zong nai te ka phan i minung pa zeizan na phan te kan nau pa ka phan ni zan te pakua kan rak phan na ka te. Zei ruang dah nan rak zam ti le koi ong an ti ruang ah rak si rua le koi ong nih zei pakhat khal kan tuah lai maw Kawlram ah cu him lo i zan ah kan tlei lai maw kan thah lai maw ti ruang a rak zammi an si. Asiata Malaysia hui him deuh maw? Kha nan zapi te Malaysia him maw? Him hlei lo Kawlram he a khat ko lo mei. Dami an um ri ṭhiamṭhiam cu ko lo mei. Kawlram ah palek nih nan tlei bal tung hna hi kha cu palek nih nan tlei lengmang hna hi keimah ma voi hnih an ka tlaih cang. Asinain an ka tlaihmi kha Bawipa ṭha i tayuwun te passport ka ngei ca khan a ka lutter lengmang. Tlaih cu an ka tlaih Malaysia ka rat vate an ka tlaih lo te um bal lo. An ka tlaih peng. Ka mui an rem rua lo. Le an ka tlaih peng i an ka tlaih tikah khan a hlan lio le atutan an ka tlaihmi ahcun ka aw cawi a dang cang. A hlan lio ahcun an ka tlaih tikah keimah nih ka sik hna. An tlaih zei an ka tlaih ma cu ram si tikah palek pawl khan lau lengmang i a donghnak sorry sorry an ti. Nai tan ahcun kan nau le pawl he Starbucks kan kawl kan ti cu I I O I ti ma se ma ka khan kan kal pa a hmun bak kha kan phan cang cu kan van kal i kan naupa nih kan mong i kan kawl lio ah palek kan hnu le an ra cu le ani Starbucks kan kawl kan cawk le kan kal ko an tli rua tiah kan ruah cu kan tli nemam lo cu duhsa te kan kal mi si ko cu an rak kan dawi zia nan tlik a te kan tli lo e Starbucks kan kawl le tiah khan khoi ka nan rat khoi ti le vun check tikah khan cun le Laimi motor mong po cu license nan ngei hna lo cu a problem cu mah nih khan a va tlai dih cang cu le cu tikah cun khoi passport te ka pe a zoh tikah khan okay ti a zoh i nem te khan na bek kau ati ngai ngai cun bek kha kau lo dai tong hlah ka ti khawh ko na te khan bawipa nih ka cawnpiak mi cu a tha nuam ding po kha tuah ko sal zei hmanh hmu hlei lai lo ti kha mah ruangah khan okay okay ka ti le ka kau pek zeidah na bek chungah um um khat um ka ti khat ka ti ti khan khoi kai na rat te cham ni oh you have many money ah ti le Malaysia mirang holh many money ah ti le no many money amah holh ding no many money only card you will see only card what is this card ya okay kan dawn piak lai ka te khat kha on tikah khan khat lawng te se visiting card pawl kan neim kha a zoh i le tangka kha hmu ti lo tangka tampi le hrokhrawl pawl cu zeidan zoh a kan tlaihmi kha zeidan kawl tangka Zeirungah nunnak si rua tian ruah cu tangka kha tangka ka ngeih ahcun ka huham ka ngei lai tangka ka ngeih ahcun kaa cawm lai timi kha zum lo tu i concept cu cu zeicungah Khrih an fian lo caah cu te kan nau le pawl kha tlawmpal te kha an vun piah hna i tangka liamter tom te maw a liamter tikah khan kei kha tayun ka ram ka si a thinphang cang a thinphang i a rak ka nawl ṭhan i hmai le a ra i tangka kan lak mi zangfah te mi dang sin na chim lai lo maw a ka ti cu oh my god palek pa nih cun zatui vun ra mi ka si cu cham ni ka rak ti a thinphang cang cu a thinphang i zo i zeidan tu dan na tuah te ka khan pastor ka sing te a lau chinchin cang. Mah khin cun zeidan nan tuah te pumh ma ve lo Starbucks kan chaw lai di in khan pumhnak ah kan kal lai ka te. Mah khan Starbucks cu na ka dang kho ve lai ma hei ka ti cu. Tangka duh chin sama Starbucks tiang a duh chi cu oh kharuahhar bak an si. Le ka ti mi cu a umnak kan thei rih lo i na na kan hngah kho lai lo kan dang lai lo ka ti le umnak kan thei rih lo kan kawl lio si kan hmu rih lo ka ti le ka chim duh mi cu zei si ti si ahcun mah ti khan atu kha cu a hlan ah khan zei ruang dah ka hlan deuh ti si ahcun kan nunnak ah Pathian bia kan pemh kan ti ko nain kan no leu deuh ahcun kan titsa thazaang kha a a a ruam kai cu a porhlaw cu Malaysia palek pawl khan nehsawhnak a ngei. Caklo me thinlung rak hmaan dih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a vun ka cawnpiak tikah cun nawnnak taktak Khrih si ti ka hngalh tikah cun zei cang ti si ahcun a sik sik si loin nawnnak kong a fial lo cang ah tangka hna corruption tami lapel lai yu hna ah khan nunnak le heih han se rua ti an ruah ca pe an kol ka zaangfak cang ta cu ka zaangfak cang caah khan hika van ṭha nih khan na bek pawl cu kauter hlah ka ti aw si ko si ko law ning a kan tleih ca kau ve ko seh ka ti le ka kauter mi kha si le ka chim duhmi cu zei na si ti si ahcun nunnak taktak hi na fian lo ahcun material chawva thilri ah khan na buai lawng si loin na pawngkam minung caah khin harsatnak na si peng lai. Zeicahtiah cun nun kan duh ruang lai kan nawn cu, ṭhat deuh kan duh ruangah lih kan chim cu, thiam deuh kan duh ruangah thil dang kan unak ring ah kan ngah khawh nakhnga ding caah Bawipa i timhpiak lomi thil kan kalpi. Sihmanhsehlaw ka dawt tukmi tu chawn ah thazaang pe kan duh. Nihin chan ah nunnak hi chawva tangka um lo. Nunnak taktak cu khuika si Khrih chung lawnglawng ah um Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cu ruangah minung hi kan taksa pum hi kan kokek sin hi a rauh hlan ah zoh hmanh lo ho paoh kan thi te hna lai. Le atu chun i thawngṭha kan chimmi hi atu chun ah na fian lo zongah na thih lai na fiang hrim lai rak zoh te. Na zawt tikah Robert Thawng Zam nih khan Senthang Khrihfabu ah atu hi thla ni zeizat a si atu thla hi kha kan zapi te thla July thla ni 24 si ko lo mei zi 24 Kuala Lumpur Senthang Christian Fellowship ah Thawng Zam nih nunnak kong a ka chim bal ti kha va philh lai ci na ka ngai tuk ṭhiamṭhiam lai. Zoh law tu lio ahcun zeirel lo pin um ko lai na tlangval na tha ṭhong rih cata na nungak na tha ṭhong rih cata na dam rih cata biakinn chung le sei ka kalwala lampu na duh pon na nung kho rih ca sina a rauh hlan ah nangmah zong keimah zong vawlei mi vialte kan hrial khawh lomi thihnak nih a rak in naih te lai zawtfahnak nih a rak in naih te lai thinphannak nih a rak in naih te lai. Cu tikah cun nunnak kong na fian lo i cu ve bantuk cun na kal takmi na family hna nih hin nunnak an fian lo ahcun nangmah ruangah chunzan an ṭap te lai. Sihmanhsehlaw nunnak an fian ahcun na kal chungmi ruangah khan Bawipa an lawmh te lai. Hallelujah. Cu ruangah cun nunnak timi hlei in hin chan a zeidah kan herh? Sakalum he nunnak kan herh ruangah Kawlram i Malaysia kan rak zam mi si. Malaysia in ram thumnak kal aa tim lawng te deuh nan si lai tiah ka ruah. Zakhat ah 99 cu ram thumnak kal aa tim mi nan si lai tiah ka ruah. Bawipa nih a ka dawt khi 2007 ram thumnak um mi ka si. Ram sifak bik ram zong ka phan, a rum bik ram zong ka phan i ram sifak bik zong ah khin nunnak um lo i ram rum bik zong khin nunnak um lo. Nunnak cu kan umnak hmun ah nifatin a kan dawitu Jesuh Khrih kha si. Bawipa thang ṭha ko seh. Cu nunnak cu na fian ahcun ruamkhai khawh si lo, porhlawt khawh si lo, hnahchuahnak ngeih khawh si lo, zeicahtiah nunnak nih pe a herh lomi thil tuah lo ding kan cawnpiak cu chunglei in. Cu ruangah cu nunnak cu zei ruangah dah a miat ti si ahcun taksa hi ni nikhat cu kan nunnak he thlarau he aa ṭhen te lai. Le fiang deuh i kan hngalh khawh nakhnga ding caah khan minung kan nunnak ah ho paoh nih usa kan pek kan taksa si sakalo men kan taksa tuzan tu chun hi chawhlang na kan rel pe mi Rom angan paruk zong kha tha tuk zo sakalo me taksa nih zeidah chuahpi thlarau nih zeidah chuahpi pahnih a kan chen piak kha sakalo me taksa nih kalpi mi cu zeidah si ti kha sualnak in thihnak ah thlarau nih kalpi mi cu zei si Pathian vel in nunnak ah mah vialte pahnih ai dang mi kan rel hna. Cu ruangah cun hi kan taksa pum hi atu hi Senthang ah ka voi khat lawng tu tan ka rat ah chim si ca khan a caan sau sual si le chairman nih khan kling rak tum piak te lo le ka theih lo sual ah khan le zei si ti si ahcun kan sia nan her tuk mi mah zat vialte hin nunnak nan neih ahcun zeitluk ah kan miphun kan community ca that lai maw? Nunnak na neih ahcun cu hlan i hmuh a duh lomi zong kan hmuh khawh ahcun zeitluk na ṭhat hnga te. Cu hlan i ton duh lomi zong kan ton khawh ahcun zeitluk na Bawipa thluachuah si lo mei kanmah ruangah. Cucaah mithiang Paul nih ti cu nunnak hi ka caah cun Khrih a si i thih hi a miat ti. Cun taksa in ka nun rih ahcun ti ka nun lio ah nunnak ah Khrih aa lakmi hna caah cun ti ka nun rih ahcun keimah caah a miat ti lo, nanmah mi dang vialte nan i miat ti. Bawipa thang ṭha ko seh. Ti na na nun ruangah mi an miat maw? Asiloah dah amah muih cu hmuh cu ka ṭih ai hi kan biak an pum cu amah rak i pum theo lai kan sik ṭhan lai te phun nawn in maw mi nih nin ṭih le keimah ka nun ri ahcun mi dang na miat ti. Hallelujah. Kei zong Bawipa cungah ka lawm tuk, ka nun ri caah Laimi tam tuk an miat, Mirang zong na miat, minak zong na miat, zeicahtiah nunnak thawngṭha pe a ka chim ther lengmang cu kanmah kan um ruangah Bawipa ṭha tuk in Muslim tampi Bawipa nih thlen hna, Mirang a thlen hna, minak a thlen mi hna kha kan Laimi lawng si lo, kan Laimi zong Europe, America, Australia, Malaysia zong, Kawlram zong a si ko. Ka nun rih ruangah mi tampi Khrih he na tawn cu cu kai lawmh mi kha si ko. Cu ruangah tangka tampi pek kha kei ka lawmhnak si lo, nunnak kong lam hmuhsak te kha ka rian a si caah cucu ka tuahmi te kha ka lawm cemnak si. Cu ruangah nunnak le thihnak kong kan von zoh hna lai i kan taksa hi thazang kan pek tu caah taksa hi aa si lengmang mi, taksa in aa hmu lengmang mi, taksa i aa tong lengmang mi kan si si ahcun re a thei tuk he. Taksa kong kha kan zoh hna lai i kan zapi te hi karami cu Khrihfa kan si caah Bawipa nih sermi kan si ti nan zum lai tiah ka zumh. Si ko lo mei? Pathian nih a kan ser timi nan zum ko lo mei? A zum lomi nan um lai tiah ka ruat lo. Le a cheukhat tu Buddhism te hna ahcun creation kha an zum lo, evolution kha an zum maw? Creation timi cu Bawipa nih a kan ser timi kha an zum lo. Annih cu thil pakhat atom a pawng i cu dih hnu ah zong a chuak. Cu dih hnu cun zong khan kan i thleng i a donghnak ah minung kan chuak ti si i mah zong kha minung ah a cangmi kha scientist pawl nih cun Africa, Ethiopia ram ah khin a chuak hmasat ti si. Cu ruangah cun mah a lu a min kha Lucy ti si. Hika siama nu Lucy hi nu vialte la nu pakhatnak si ti nak si lai cu la Lucy ti si i mah.